Hidup nomor 1. Hidup Mualem bebas. Nyoe ka keuneuk ujeuen, siap tamanoe ujeuen meunyoe uroe nyoe? Siap, nyoe insya Allah berkah. Tamanoe ujeuen sama-sama uroe nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah walidil ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Puji syukur kepada Allah, alhamdulillah, pada uroe nyoe Allah geuzin geutanyoe beusilaturahmi inoe bak lapangan nyang tanyoe banggakan nyoe. Walaupun sempit, namun uroe nyoe dalam keadaan cuaca yang cukup mendukung dan siat teuk, insya Allah ujeuen tamanoe bersama-sama nyoe. Seulaweuet ngirim saleuem, mari sama-sama tanyoe sanjong sajikan keu pangulée alam, Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta keluarga dan sahabat sekalian. Saleuem takzim yang kamoe hormati dan muliakan. Ureueng chik kamoe nyang ka berhadir bersama keluarga kamoe. Nyang kamoe hormati dan muliakan para alim ulama, gurée-gurée kamoe nyang ka berhadir sajan pada uroe nyoe. Seluruh pimpinan dayah, teungku-teungku nyang ka berhadir, nyang kamoe hormati dan muliakan. Calon Gubernur Aceh, Haji Muzakir Manaf Mualem, bersama dengan calon Wakil Gubernur, yaitu Haji Fadlullah ataupun Dek Fad, nyang ka hadir sajan geutanyoe. Sekjen Partai Aceh Abu Razak beserta seluruh rombongan, para ketua partai politik provinsi dan juga kabupaten dalam koalisi besar Aceh Barat Bersatu dan koalisi besar Mualem Dek Fad nyang ka berhadir pada uroe nyoe, Bapak Ibu seluruh tokoh masyarakat nyang hana mungkin kamoe sebutkan lé satu persatu, nyoe karena mengingat watée dan ujeuen nyang akan jitroh. Seluruh masyarakat nyang kamoe cintai dan kamoe banggakan nyang ka hadir sajan pada uroe nyoe. Seluruh jajaran tim pemenangan nyang ka berhadir uroe nyoe dan seluruh panitia nyang ka menyukseskan acara. Pada watée nyang sangat singkat nyoe, izinkan Bapak Ibu, kamoe mengucapkan ribuan terima kasih. Nyang ka neuboh watée neujak keunoe, nyang kamoe perkirakan hanya 10 ribée, tujuan jih supaya jeuet tahitung lhée kali lipat daripada lawan politik. Ternyata nyang hadir uroe nyoe di alam lapangan 20 ribée dan mantong na di luwa 10 ribée teuk. Cujoe lipat-lipat nyoe siat padum neukali. Kemudian Bapak Ibu lakée meuáh, dalam persiapan panitia nyang nyoe beutôi-beutôi di luwa dugaan. Bahkan na informasi bunoe, ketika na masyarakat nyang bisa jak hana kendaraan, tapi tetekan di lapangan demi bisa hadir keunoe, malah masyarakat nyang jok péng keu kamoe, Bapak Ibu. Nyoe pada kesempatan nyoe, nyoe terakhir tanyoe kampanye uroe nyoe, Bapak Ibu. Lôn, Bapak Ibu, 2019 terpilih DPRA. Watée nyan dipeugah hana mungken terpilih, hana péng. Dihina, direndahkan. Tapi kemudian tabuktikan lawan money politik pada masa nyan, tapi bisa terpilih 10 ribée suara. 2024, taék nyang keudua, dipeugah lom nyoe hana péng, hana teupiléh. Malah secara terbuka tasampaikan, tanyoe siap melawan money politik. Tapi peue nyang akan terjadi ketika perhitungan suara? Suara dari 2019 10 ribée menjadi 21 ribée pada 2024 nyoe. Nyan suara ikhlas dari masyarakat, hana payah bloe meusiribée rupiah. Lôn ucapkan ribuan terima kasih pada uroe nyoe, Bapak Ibu. Dan janji politik kamoe pada 2019, menyediakan rumah singgah di Banda Aceh untuk membantu masyarakat yang dirujuk ke Banda Aceh, membantu masyarakat yang sakit, yang musibah, ka lheueh kamoe tunaikan. Janji politik 2024 barosa, jika Partai Aceh menang, maka rumah singgah bukan hanya di Banda Aceh, tapi juga tersediakan di Meulaboh bersama ambulan gratis dari Partai Aceh. Tanggai 26 Agustus, ketika DPRK dilantik poh 11, lheueh asa poh 5 langsung kamoe resmikan dikeue Rumah Sakit Cut Nyak Dhien, teudong uroe nyoe rumah singgah Partai Aceh bersama ambulan gratis Partai Aceh. Peue penting kamoe sampaikan bahwa janji politik yang diucapkan ka lheueh kamoe tunaikan dan ka lheueh kamoe segerakan, hutang ka lunas dengan masyarakat uroe nyoe. Walaupun uroe nyoe hana lé di DPR Aceh, nyang namun meulayani masyarakat di peuet boh kabupaten nyang dirujuk keu Banda Aceh untuk woe bak rumoh singgah, mantong teutap kamoe layani lagée biasa, Bapak Ibu. Tapi percayalah, Bapak Ibu, deungon anggaran nyang kamoe peuhabéh péng pribadi, dua boh rumoh singgah, dua boh ambulan gratis di Meulaboh, bak rumoh sakét nyang tabri bantuan keuangan leubeh kureueng 50 juta, apabila lôn hana lé teupiléh keu DPRA, hana teupiléh keu bupati, lôn lakée meuáh, lôn hana mampu lé meulanjutkan untuk bantu masyarakat nyang 3.000 droe tiep-tiep thon. Hana bisa lé, hana mampu lé, karena uroe nyoe lôn hana lé di DPR Aceh. Pakon lôn hana lé di DPR Aceh? Seluruh tokoh masyarakat bersama 12 partai politik, bersama para ulama Aceh Barat, geuyue lôn keunoe, geupeurintah oleh Mualem dan Abu Razak, geuyue keunoe yue peutimang masyarakat Aceh Barat, lôn korbankan kepentingan pribadi di Banda Aceh nyang ka nyaman secara kuat. Bék dijak peugah eunteuk Tarmizi Said. Tarmizi Said haus keukuasaan, jak tinggai nyang kana, jak tiep boh peu'u, rô breuh lam umpang. Ipeugah lom Tarmizi, aneuk miet barosa peue keuneuk maju bupati. Tarmizi Said kon keuneuk maju bupati, coba-coba keuneuk jak tes. Kalau Tarmizi Said aneuk miet barosa, hana mungken 12 boh partai politik na Bapak Haji Tito dan na ulama jak dukong Tarmizi Said. Na masalah nyang cukup serius di Aceh Barat nyoe, santeng dan geunteng. Maka jih kamoe hadir, siap kamoe korbankan droe, siap kamoe tinggalkan Banda Aceh nyang seumike peuet boh kabupaten. Padahai secara karir politik ka lagak di Banda Aceh. Mualem dan Abu Razak geupeucayakan lôn, geupeucayakan aneuk miet nyoe sebagai ketua fraksi sejarah pertama Barat Selatan. Terima kasih kepada Mualem dan Abu Razak. Tapi uroe nyoe, banmandum nyan tatinggai. Hana lé seumike keu peuet boh kabupaten. Hana mike lé seluruh Aceh, hanya taseumike keu saboh kabupaten, yaitu Kabupaten Aceh Barat tercinta. Bapak Ibu hadirin nyang tuan muliakan, kamoe ka lheueh mempersatukan tokoh bersama 12 partai politik nyang di dalam nyan na partai Bapak Presiden, yaitu Partai Gerindra, nyang ketua Gerindra Aceh Barat juga ketua tim pemenangan Tarmizi Said Aceh Barat. Dan uroe nyoe ka lheueh tabuktikan, nyang awai galak meujanji-janji, kamoe ka lheueh membuktikan bahwa saboh janji ka lheueh teupati, dan 100 boh program kamoe ka lheueh kamoe duek ngon Bappeda, saboh-saboh kamoe beudah. Insya Allah, mandum program nyan kon program cét langét. Insya Allah, program nyan mandum akan mampu tarealisasikan di masa yang akan datang. Bapak Ibu, uroe nyoe lôn ucapkan ribuan terima kasih. Nyang ka neusaba, nyang ka neusaba seulama nyoe lôn meungajak tiep-tiep uroe, tiep-tiep malam masa kampanye. Lôn peugah tanyoe bék teupancéng, bék lé taciptakan pilkada lagée 2017. Karu putôh hubungan syedara, na nyang meucre inong ngon agam. Na nyang maulud dua goe lam gampông. 2024 nyoe tajadikan pilkada damai di Aceh Barat nyoe. Pilkada nyang sejuk. Pilkada nyang hana putôh tali silaturahim, beujeuet keu contoh bagi seluruh daerah di Aceh. Hanya Aceh Barat pilkada nyang sangat damai, Bapak Ibu sekalian. Memastikan nyan terjadi, maka kamoe hana terpancing dengan dahsyat jih serangan-serangan terhadap kamoe uroe nyoe. Fitnah luar biasa, adu domba, pembusukan nyang watée tadeungoe, ka kon lé ureuëng deungoe nyang seudeh. Tika ureuëng kheun pun ka ikot seudeh nyang kheun, nyang keudum ibrat ikheun kamoe. Tapi kamoe hana tameubalah, kareuna pakon? Kamoe na naseuhat para ulama, para tokoh. Kamoe belajar juga dari Bapak Prabowo, kiban dihina hantom pernah dibalah. Kiban Mualem, na neukalon bak TikTok ikheun keu Mualem. Habéh lé beupu ikheun dan segala macam, Mualem hantom pernah balah. Watée tanyong Mualem, Mualem kiban, taseunyum mantong. Pada saboh watée Mualem, ketika lôn jeuet keu ketua Pansus LHP BPK RI, lôn jak meurumpok Rektor Unsyiah, Bapak Profesor Samsul Rizal. Beliau menyampaikan kepada lôn, "Tarmizi, kamoe bangga kepada droe aneuk muda nyang tem bangun daerah, nyang tem seumike lagée nyoe." Kemudian Bapak Ibu, peue geupeugah lé Prof Samsul Rizal, Rektor Unsyiah, geupeugah lé Prof Samsurizal, Aceh nyoe ukeue hana peureulée dipimpin lé ureuëng carông. Tapi Aceh nyoe ukeue nyang peureulée dipimpin oleh ureuëng nyang na até dan ikhlas kepada masyarakat. Dan nyan insya Allah na bak Mualem geutanyoe ikhlas dan tulus kepada masyarakat Aceh, Bapak Ibu. Bapak Ibu, pada kesempatan nyoe untuk yang terakhir, nyoe ka jelas tiep-tiep malam ateueh panggong kampanye lôn sampaikan, tanyoe bék karu-karu gara-gara namboi. Di Aceh Barat ka jelas na dua boh namboi. Dua pasangan, namboi sa dan namboi dua. Ka lheueh lôn peugah meunyoe untuk bupati ka jelas. Di antara dua bupati, padum droe nyang akan dilantik? Padum droe nyang akan teupiléh? BL padum diék moto bupati? Tanggai 27, tasampaikan bak syedara banmandum, talakée keureutah suara, tacoblos yue namboi sa. Kemudian jika na syedara tanyoe di Aceh Barat nyang keuneuk top namboi dua, peugöt-peugöt namboi dua lagée nyoe bak tanyoe, nyan lakée keureutah siôn teuk, yaitu untuk gubernur. Ka jeulaih Bapak Ibu? Namboi sa untuk, namboi dua untuk gubernur. Jadi bék lé karu. Nyoe lam gampông ban na peugöt namboi dua meunoe ka beungéh awak tanyoe. Padahai nyan kon untuk bupati, karena bupati ka jeulaih, tapi nyan untuk gubernur Mualem Dek Fad. Hidup nomor satu. Hidup Mualem Dek Fad. Bapak Ibu, untuk yang terakhir sebagai penutup, kamoe ingin menyampaikan, uroe nyoe, peue dipeugah, Tarmizi aneuk gampông, Tarmizi ureuëng gasien. Uroe nyoe peureulée kamoe sampaikan, karena lôn ureuëng gasien, karena lôn ureuëng gampông, maka bisa mengerti perasaan ureuëng gasien, ureuëng gampông nyang susah seulama nyoe. Karena pakon, lôn menyaksikan 5 thon, hantom pernah lôn nikmati gaji secara utuh, Bapak Ibu, karena nyan demi masyarakat banmandum. Maka sampai uroe nyoe ka habéh di DPR, kamoe gohlom na rumoh mantong, rumoh sewa, nyan demi masyarakat seulama nyoe. Tapi nyan banmandum Bapak Ibu, pengorbanan kamoe, persatuan bersama tokoh dan para ulama, kemudian nyan banmandum hanya untuk memajukan Aceh Barat. Aceh Barat akan maju dan jaya di masa yang akan datang. Keputusan na bak Bapak Ibu pada tanggai 27 yang akan datang nyoe. Apakah amanah dan kepercayaan akan diberikan kepada kamoe banmandum? Siap mendukung Tarmizi Said? Siap mendukung Tarmizi Said? Bapak Ibu, jika Bapak Ibu memilih Tarmizi Said, maka enteuk Bapak Ibu bék tuwoe neulakée bak posko-posko lam tiep gampông. Geutanyoe akan tajok kartu Aceh Barat Sehat kepada Bapak Ibu banmandum.